Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha awˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh hk'a biˇ k'awꞈ htehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ February pa 24 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 42, ka naˉ 6, miˬguiˬ hk'oˆ lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ la tuˬ, ngaˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ kuˬ yuˬ leh kanˇ paˆ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ teˇ caˉ te leh miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ teˇ maˬ te piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ teˇ caˉ te leh yawˇ hui htaꞈ ngaˬ awˬ g'euˆ paw piˇ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve chaw awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo chehˇ leh liꞈ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ htaˇ, le cuˇ yehˬ lo g'a g'aw taˉ ve, g'a k'a taˉ ve liꞈ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ daꞈ la tuˬ coˇ caˇ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ ve liꞈ henˇ ve awˬ bawehˇ awˬ tanˇ kaꞈ leuˉ leh daꞈ la tuˬ coˇ caˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ henˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve cawˇ yehˬ lonˉ chi ve daꞈ la tuˬ coˇ caˇ tuˬ yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ daꞈ la tuˬ coˇ caˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ, liꞈ cawˇ tawˇ cawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ shawˉ le le g'a g'aw taˉ ve yoˬ. G'a k'a taˉ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to daꞈ la tuˬ, a shu yawˇ awˬ to shiˍ la tuˬ, a shu yawˇ awˬ to puiˉ la tuˬ awˬ pon awˬ nu chaw te laˇ maˇ g'a. A shu yawˇ awˬ to ceh tiˉ g'a te tuˬ cawˬ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh shu htaꞈ awˬ bon te piˇ tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo shu htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a lawˬ lawˬ daꞈ ve, cheuˬ ve puiˉ ve awˬ bon maˇ g'a leh hk'aˬ hk'e te shu htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a tuˬ le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ 42 hkawꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ la tuˬ, ngaˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ kuˬ yuˬ leh kanˇ paˆ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ hteˇ ve cawˇ ve cawˬ la tuˬ, nawˬ g'a te tuˬ ve pa taw nawˬ maˇ hteˇ cawˇ a k'o maˇ hpehꞈ. Nawˬ htaꞈ teˇ caˉ te leh miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ teˇ maˬ te piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ teˇ caˉ te leh yawˇ hui htaꞈ ngaˬ awˬ g'euˆ paw piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ teˇ caˉ teˇ caˉ te leh ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ chiˇ veu leh, G'uiˬsha chi ka tiꞈ shaˉ caˆ te laˇ teˇ meh, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ awˬ g'euˆ paw piˇ a k'o, ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ tawˆ e a k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ a k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ yehˇ a k'oˆ ve, cawˬ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to maˇ coˇ caˇ leh, a shu yawˇ awˬ to maˇ shiˍ leh, maˇ puiˉ leh, maˇ cheuˬ leh, maˇ daꞈ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon maˇ chiˇ aꞈ k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ yehˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ teˇ caˉ te leh shu htaꞈ awˬ bon te piˇ ve htaꞈ maˇ g'a tuˬ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ ve, a shu yawˇ awˬ to coˇ caˇ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ G'uiˬsha yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon te ve teˇ yanˇ htaˇ, jaw hpaw-e maˇ hpehꞈ ve, maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ shehˆ maˬ cawˬ ve. Oˇ ve lehˬ, awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh hk'a biˇ cawˬ ve. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 19 leh 21 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a tawˍ leh tawˆ la peuˬ. Kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, neˇ te ve, canˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, shu ve mawˇ htaꞈ sheˉ lai ve, nyi ma zuhˆ ve, tawˇ g'awˬ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ geuˇ daꞈ ve, awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve, hkawehˉ ve, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve, ha lehˬ tuˬ te poˬ te leuˉ ve, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e tehꞈ awˉ lawˉ htaˇ ngaˬ k'oˆ taˍ peuˬ ve hk'e, chi beuꞈ htawˇ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve. Awˬ ha hpu maˇ chehˇ a laˇ k'o, Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ k'o, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui te ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ geh lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu maˇ chehˇ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu maˇ uˉ peunˍ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 5:22-23 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, ha k'aˉ ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyiˇ maˇ nehˬ lehˬ taˍ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve tehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 5:25 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Awˬ ha hpu hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai-a veuˬ k'oˆ ve chi pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aˇ suh maˇ k'ai, Awˬ ha hpu hk'aˇ suh k'ai-a veuˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh k'ai ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ tuˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ daꞈ la tuˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ te maˇ g'a. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh leh yawˇ uˉ peunˍ laˇ ve hk'aˇ suh k'ai htaˇ hehꞈ, a shu yawˇ awˬ to daꞈ tuˬ htaꞈ te g'a ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ daꞈ ve htaꞈ te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ tiˉ g'a te tuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 1 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ, venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ te chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ ve k'o, yawˇ k'awꞈ daꞈ la tuˬ nawˬ hui co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ k'awꞈ gu piˇ-oˆ. Nawˬ htawˇ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ nawˬ awˬ to htaꞈ shaˍ tiꞈ te-oˆ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ga pfuhˇ daꞈ-oˬ. Chi hk'e te ve k'o, Hkriꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui te biˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ pfuhˇ daꞈ tuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve, leuˉ leh teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, shu awˬ pon daꞈ ve kanˉ teˇ maˬ maˬ teˇ ceuˬ ceuˬ, shu awˬ pon na sha ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, shu loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ ga piˇ ve, te piˇ ve, daꞈ ve kanˉ teˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ la tuˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve, shu htaꞈ maˇ heˆ ve ca k'oˆ-a ve, shu htaꞈ tawˇ tcuhˇ tawˇ shaˆ ca yaw-a ve, shu htaꞈ ca heˍ-a ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te ve k'oˆ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to hk'aw lo maˇ daꞈ ve g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ te chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ to hk'aw daꞈ ve maˇ la tuˬ chi awˬ shu maˇ te laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ nyi le le te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ g'euˆ yaˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ g'euˆ yaˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka nehˉ 8 te 10 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ 5, ka nehˉ 8 te leh 10 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ lawn k'o, nawˬ hui awˉ lawˉ htaˇ naˆ hoꞈ lehˬ hpehꞈ ve htawˇ, chi beuꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ yaˇ hk'e te k'ai-o. Awˬ lawn k'o, awˬ g'euˆ ve awˬ shiˍ lehˬ, daꞈ ve hk'a peu-eˬ, hteˇ ve cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui shiˍ la tuˬ te-o. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ, awˬ g'euˆ yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ ba tawˆ la tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw htaꞈ peu daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 17 leh 19 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, hk'e te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui teˇ hpaˍ te ve hk'e nawˬ hui taˇ te. Yawˇ hui dawˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Yawˇ hui lehˬ, nyi ma heh leh teꞈ chiˉ maˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ hui shiˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ naˆ hoꞈ lehˬ hpehꞈ k'ai leh, G'uiˬsha ve teꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui maˇ caˉ daꞈ. Yawˇ hui lehˬ, yaꞈ taw puiˉ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leh, chaꞈ chiˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ te gaˇ leh, pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te tuˬ yawˇ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. K'o k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ yaˇ htaꞈ peu daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ g'euˆ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ shaꞈ teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, mvuhˇmiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw yawˇ ca guˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma yehˉ teˇ g'aˇ iˉ kaˆ haw chehˇ ve law ceˇ. Awˬ shehˍ ma ehˉ kaꞈ daꞈ-a. 14 15 hk'awꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ tu la geh sheˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hawˇ ve hk'aˬ ma g'a, iˉ kaˆ hawˇ ve teˇ nyi ve hk'aˬ ma maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ hawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ yawˬ mehˍ cuˇ leh teˇ hpawˇ lo yawˇ liꞈ henˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ, awˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ laˬ ve, yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve htaꞈ beˬ ve, Nawˬ iˉ kaˆ hawˇ ve hk'aˬ ma g'a le. Teˇ nyi ve nyiˇ loˍ shehˆ loˍ ceh tiˉ g'a ve yoˬ. Eˇ k'oˆ k'o, ngaˬ nawˬ aꞈ nyiˇ hpaˇ naˉ nyiˇ hinˉ piˇ laˇ. Ngaˬ geh teˇ naˍ liꞈ ca zuhꞈ laˇ k'o, oˇ maˇ te k'o, nawˬ teˇ nyi nyi hawˇ iˉ kaˆ hawˇ nawˬ shehˆ haiˬ tiˉ g'a ve aˬ. Ngaˬ geh teˇ naˍ liꞈ ceh nawˬ ca zuhꞈ laˇ tuˬ ve aˬ. Ngaˬ nawˬ nyiˇ hinˉ piˇ laˇ tuˬ ve, a te maˇ te-o k'o, ngaˬ te maˇ hpehꞈ. Htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, oˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi awˬ g'euˆ yaˇ hk'e le. A shaꞈ teꞈ ve pa taw, Awˬ kaˍ awˬ nu buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui te ve haiˬ ve meuꞈ ve pehꞈ ve tzuhˆ ve shu te mawˬ ve hk'e maˇ te. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hk'e le dawˇ nyi ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ daꞈ kehˬ ve hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve, awˬ lawn k'o awˬ g'euˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ k'oˆ ve light, Kaˇlaˇ hkawˇ light tehꞈ k'oˆ ve awˬ g'euˆ yaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw a htoꞈ ma cawˬ le. Light tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, L, love le, haꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw g'a cawˬ ve yoˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ haꞈ ve kaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ haꞈ ve kaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve agape haꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui hk'aw g'a cawˬ la piˇ ve yoˬ. L, I teˇ maˬ chi awˬ light awˬ pon, L peuˬ k'o I, I teˇ maˬ chi awˬ hk'e leh improve, uiˍ la mvuh la tuˬ, ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui g'a co caˇ leh g'a chiˇ aꞈ ve yoˬ. G teˇ maˬ chi awˬ give, shu htaꞈ g'a piˇ ve yoˬ. Heuˆ gaˇ ve g'a gaˇ ve teˇ maˇ cawˬ, shu htaꞈ piˇ ve nyi ma g'a cawˬ ve. H teˇ maˬ chi awˬ helping hand, shu htaꞈ ga piˇ ve laꞈ sheh g'a hpehꞈ ve yoˬ. Shu geh yuˬ ve laꞈ sheh maˇ g'a hpehꞈ. T teˇ maˬ chi awˬ tell the gospel, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ chehˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e htaˇ awˬ g'euˆ yaˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve le, LIGHT, light tehꞈ k'oˆ ve chi ve htaꞈ awˬ g'euˆ yaˇ hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ mehˍ. Chi hk'e te leh a shaꞈ teꞈ htaˇ shu htaꞈ peun daꞈ tuˬ yoˬ. Chi hk'e ve a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ngaˬ hui g'a coˇ caˇ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a gu kawˍ tuˬ yoˬ. Shu maˇ te laˇ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ to g'a coˇ caˇ leh g'a te k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon uiˍ ve chaw hpehꞈ gaˇ k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ shaˉ leh uiˍ la mvuh la tuˬ te ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh shu htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ shu po hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ shiˍ, teꞈ chiˉ maˇ puiˉ, teꞈ chiˉ maˇ ceuˬ, ca k'awꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh nawˬ shu htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ, shu htaꞈ awˬ bon te piˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ cuˇ chehˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ pehˆ pehˆ maˇ dawˇ leh, a shu yawˇ awˬ to haiˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon, daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon k'awꞈ gu kawˍ ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh kanˉ te tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ chehˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi hk'e a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aw k'ai chehˇ htaˇ, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ daꞈ ve kanˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te piˇ g'a puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ g'euˆ yaˇ hk'a shuˍ shu htaꞈ peun daꞈ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ laˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˬ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ, ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˇ maˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ hk'a leh taˍ hpehꞈ ve hk'e, awˬ leh meuˇ hk'a leh te leh hpehꞈ tuˬ kaꞈ gaˬ laˇ-oˬ. Chaw mawˇ awˬ paˍ awˬ pi loˍ ve chehˇ a cawˬ sha caˇ meh dawˬ meh zuhꞈ meh k'ai meh ve awˬ bon piˇ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve hk'e, henˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ leh jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la leh awˬ bon uiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma na ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ nawˬ chehˇ taˍ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ hpehꞈ tuˬ leh, teˇ nyi ma uˉ peunˍ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˬ meh. Yawˇ htaˇ nyi sheˍ, yawˇ htaˇ nyi sheˍ, jawˇmawˇ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ hpehꞈ ve, tiˉ laˇ k'oˆ ve, tiˉ laˇ k'oˆ ve, awˬ tehˬ cawˬ ve, awˬ tehˬ cawˬ ve, ngaˬ jawˇmawˇ caˇ, ngaˬ jawˇmawˇ caˇ, shu tiꞈ pehˇ ve, shu tiꞈ pehˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo, laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ hk'aˇ suh ve, yawˇ hk'aˇ suh ve, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ chiˇ nyi sheˍ, nawˬ chiˇ nyi sheˍ, mvuhˇ naw yaˇ hui, mvuhˇ naw yaˇ hui chiˇ mvuh chehˇ ve, chiˇ mvuh chehˇ ve, mvuhˇ naw hk'a gaˬ, mvuhˇ naw hk'a gaˬ yawˇ hui peuˬ ve, yawˇ hui peuˬ ve, yaˇ ve yehˬ lo, yaˇ ve yehˬ lo laˇ chehˇ tuˬ ve, yawˇ shehˆ yuˬ leh, yawˇ shehˆ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ tuˬ ve, htaꞈ caˇ tuˬ ve, oˇ taˍ ve htaꞈ, oˇ taˍ ve htaꞈ yawˇ hk'awꞈ baˬ ve, yawˇ hk'awꞈ baˬ ve, awˬ ma chaw hk'oˆ, awˬ ma chaw hk'oˆ yawˇ g'a peuˬ ve, yawˇ g'a peuˬ ve, hk'a peu-eˬ hk'aw lo, hk'a peu-eˬ hk'aw lo jawˇmawˇ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ hpehꞈ ve, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ chiˇ nyi sheˍ, yawˇ chiˇ nyi sheˍ. Mvuhˇ naw yaꞈ hui, mvuhˇ naw yaꞈ hui chiˇ mvuh chehˇ ve, chiˇ mvuh chehˇ ve. Mvuhˇ naw hk'a gaˬ, mvuhˇ naw hk'a gaˬ yawˇ hui peuˬ ve, yawˇ hui peuˬ ve, yaˇ ve yehˬ lo, yaˇ ve yehˬ lo g'a chehˇ tuˬ ve. Yawˇ htaꞈ nyi sheˍ, yawˇ htaꞈ nyi sheˍ, cawˬ hk'e maˇ heˆ, cawˬ hk'e maˇ heˆ. Awˬ pa geh lo, awˬ pa geh lo, yawˇ hui peuˬ ve, yawˇ hui peuˬ ve, yawˇ g'a hkanˍ cawˬ, yawˇ g'a hkanˍ cawˬ, te tuˬ laˇ ve, te tuˬ laˇ ve, k'awꞈ jawˇ hk'aw lo, k'awꞈ jawˇ hk'aw lo mui chehˇ peuˬ ve, mui chehˇ peuˬ ve. Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ chiˇ nyi sheˍ, yawˇ chiˇ nyi sheˍ. Mvuhˇ naw yaꞈ hui, mvuhˇ naw yaꞈ hui chiˇ mvuh chehˇ ve, chiˇ mvuh chehˇ ve. Mvuhˇ naw hk'a gaˬ, mvuhˇ naw hk'a gaˬ yawˇ hui peuˬ ve, yawˇ hui peuˬ ve, yaˇ ve yehˬ lo, yaˇ ve yehˬ lo g'a chehˇ tuˬ ve. Bon shiˍ uiˍ ve, bon shiˍ uiˍ ve, Jawˇmawˇ chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ Hkriꞈ-oˬ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ ngaˬ ve yoˬ, nawˬ ngaˬ ve yoˬ, ngaˬ ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ ve hk'a peu-eˬ, nawˬ htaꞈ piˇ ve, nawˬ htaꞈ piˇ ve, awˬ hkawˇ na leh, awˬ hkawˇ na leh nawˬ geh chehˇ ve, nawˬ geh chehˇ ve. Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ chiˇ nyi sheˍ, yawˇ chiˇ nyi sheˍ. Mvuhˇ naw yaꞈ hui, mvuhˇ naw yaꞈ hui chiˇ mvuh chehˇ